Hello, listeners, and welcome to another episode of 裏技英語. My name's BJ Fox, and I'm talking on Zoom with my co-host, Ishii Terumi. どうも、石井てるみです。裏技英語。今回も始めていきましょう。どうぞよろしくお願いします。Okay, Terumi. はい。Full transparency. 透明性、transparency。何ですか？ This is a sponsored episode. Sponsored episode! That Yeah. means we have a sponsor. We have a sponsor. Wow, we have a sponsor. So, who is it? Well, Terumi, do you remember when we spoke to Shunya Tamaki last year? 玉木真也さん。Yeah. Yeah. He's a person from ELSA. Yes. So our sponsor of today are ELSA. They are back. ELSA Speak, the unique AI-powered application app. You know, it's like what would you say? Like an online pronunciation coach to master English pronunciation. We tried it, didn't we? 私たちも一緒にやりました。Yeah. アプリで英語の発音を強化できる。とても万能なね、アプリに向かって英語の発音をすると、どれだけ accurate かを精査してくれる。で、どんどん発音を向上させることができる。そんな English speaking アプリですよね。Yeah. So Shunya Tamaki, we interviewed him last year, not as a sponsorship, just because we love the app. And he gave us a great Urawaza phrase, which was, do you remember? Kudos to BJ! Kudos to Ruben! Kudos to the team! Yes, kudos to. A great way to share credit for an achievement, to share the success. ね、誰々にも賞賛をって言って、こう、花を持たせるというかね。私だけじゃないんです。チームのみんなのおかげなんです。みたいな、こう、みんなで頑張りましたっていう時のフレーズです。But ELSA, they reached out to us again with a proposal to talk about them on the podcast. And we are more than happy to do this, actually, because we like the app very much. エルサさんがまたコンタクトを取ってくださったんですね。すごくいいアプリですので、私もダウンロードしてますし、発音をもっとよくしたいという方は、ぜひダウンロードしてみてくださいね。But also, Terumi, it turns out I actually wanted to do an episode about pronunciation. BJ もちょうど発音についてのエピソードをやりたいところだったと。じゃあちょうどいいタイミングでしたね。Yeah, so we'll talk more about ELSA later, but first, let's talk about pronunciation. Okay, Terumi, pronunciation. I have a few things to say about pronunciation. Pronunciation 発音いろいろな意味で難しいですよね、この発音というものは。And firstly, I want to get the word straight. The noun is pronunciation. The verb is to pronounce. 名詞が pronunciation で、動詞が to pronounce. So, はい。I guess in Japanese they're the same. 発音 and 発音する. 発音と発音するですね。Now, the reason I bring this up is I think this is a mistake that a lot of Japanese people make. 日本人がこの言葉を使う上でよく間違いをすると。What kind of mistake? Like, I've definitely heard Japanese people say, what is this word's pronounce? この発音は、この言葉の発音は何ですかって聞かれるときに、What is this word's pronunciation じゃなくて、What is this word's pronounced? Yeah. そういう風に質問する。だけ気持ちはわからなくないね。pronunciation ってなんか長いしね。It's a little bit like, do you remember we did an episode, we talked about sign and signature once, didn't we? サインとかね、署名の話をしたときにやりましたね。サインは動詞。名詞の場合は signature。だけども、ここにサインくださいって言うから、could you give a sign とか日本人は言ってしまいがちですよね。So in that case, the verb is please sign here or can I have your signature? Please sign here. Can I have your sign って言っちゃいそうですけれども、名詞として言うときは Can I have your signature? と言わなければいけないということですね。And also tell me, I think sometimes I hear Japanese people say, what is this word's mean? Instead of what is this word's meaning? meaning ね。What does this word mean はダメなの？ No, that's fine. What does this word mean is fine, but what is this word's mean? What is this word's meaning がね。はいはいはい。動詞と名詞とかをちゃんと区別して覚えてないとね。
会話の中でちょっと変なことになってしまいますから、区別して覚えていかなきゃいけないのよね。Now, I assume that our wonderful, very high-level listeners of 裏技英語 know the difference between pronunciation and pronounce. はい。裏技英語のリスナーの皆さんはね、pronounce と pronunciation の違いはお分かりかと思いますけれども、But what I found very difficult or almost I didn't notice when I studied at high school was that なんかね、how to spell these words. Okay. Pronounce is N-O-U. N-C-E でしょ？でも pronunciation は N-U-N なの。Yeah, where does the second O go? Yeah, I think 私単語テストで一回間違えた気がする、これ。pronounce が N-O-U-N-C-E だから、Yeah. pronunciation。で、これは、pronounce は、20母音だよね。pronounce なんだけど、名詞になると pronunciation って。で、私多分ね、たまにね、pronunciation って言っちゃうんだけど、多分違うよね。Yeah. It should be pronounce でしょ？ Pronounce, yeah. だから、ここは、名詞になると PRONUN なのよね。Yeah. これはね、高校生のてるみちゃんは間違えました、一回。で、what? Can I just say, that's so interesting to me that I would never have noticed that. Now you say it, I'm like, why is that so... It's weird to me that it's changed, but like that's the 気づ benefit. かなかった気づかなかった Yeah, で it's も the おかしい benefit. でしょ Yeah, benefit of doing this podcast with someone who's not native like you. そうなのよ。Yeah, thanks for that. そう Pointing that な out. の。ここの発音じゃないや、ここのスペリングが違う。まあ発音もね、ナンシエーションだから、O がいらないんだけれども、ここ違うのよね。トリッキーよね。So I was going to talk about 3 things about pronounce and pronunciation, but maybe it should have been 4. Yeah. 私がこの人生でインプレッシブなプロナンシエーション事件はその綴りの件だね。一番ね。So yeah, well, no, but again, it's English is tough. So even if our listeners are making these mistakes, this is a good chance to address those and don't worry too much. But another thing I wanted to say about pronunciation, and actually why I want to do this episode, is my pronunciation is terrible, Todami, and not in English, but in Japanese. My pronunciation, your pronunciation isn't terrible at all. 日本語の発音、No, 全 it's 然ひ terrible. どいくないよ。No, okay, it's terrible. It's making sense. So Yeah, but if I'm really, really honest, I'm actually looking for a teacher or a way to improve my Japanese pronunciation right now, as of 3 weeks ago. 日本語の発音を良くしたいと。Yeah. 先生を探していると。Yeah. なんか前も言ってたね、BJ それね。Yeah. Yeah. Why don't you learn from your lovely wife? でもワイフはちょっとあれだね。Yeah, that could end up in divorce. それじゃあやめときましょう。まあちゃんとね、先生っていう存在をちゃんと作った方がいいかもしれないですね。Yeah, because, even if I do say so myself, my Japanese is very good. I can 漢字とかもすごい読めるしね。Yeah, I can do comedy in Japanese. I can do business presentations. I can do many things in Japanese, but my pronunciation just lets me down. あ、そう。だって、コメディだってできるし、まあ、それが一番難しいことだと思いますけどね、外国語でやるの。で、ビジネスプレゼンテーションもできて、で、もうちゃんと成り立ってるのに、なんでそんな発音のことが気になるの？そういう場面がある。Do you have those? Yeah, okay. Well, this is what I'm thinking. Okay, Right. now fundamentally, I don't think, or I didn't think, a focus on pronunciation at an early stage of language acquisition is important. 言語を勉強するにあたって、最初の頃は発音はそんな大事だと思っていなかった。まあ、気にしてたら進めないですからね。Yeah, exactly. It's like making mistakes. If you're so focused or so scared of getting the pronunciation wrong or making a mistake, you won't communicate. And, fundamentally, this podcast is about communicating confidently. Yep. So just go ahead is what our policy is, I think. そうね。小さいミスしたらどうしようとか、発音が悪いから話したくないとか言ってたらいつまで経っても語学というのはできるようにならないので、もう私も結構もう笑われてもいいやって思うタイプなので、もうそれを承知でね、どんどん使って向上していって、まあコミュニケーションが成立すればそれで OK じゃないかっていう、私たちのポッドキャストもそういった考えですよね。Yeah. But
But once you do get to a level where you can communicate well, I do think it's something you need to brush up on. And that's where I'm at now. BJ はもうかなりのレベルの日本語のところまで来たからこそ、じゃあここからは発音を良くしないとと。そういったところまで、そういったところに逆に来ているわけですね。レベルが発達したということですね。Yeah, can you imagine like one of our listeners who's got great English, can give the best, got all the uruwazas, knows all the uruwazas and can give the best presentation in the world. But if you're delivering that great content, you might actually undermine it with poor pronunciation. 例えばもうこの裏技とかも駆使して素晴らしいプレゼンを英語でしている人がいたとしても、もし発音がいまいちであればちょっともったいないかもしれない。コンテンツがすごく良くても。それはあるかもしれないですね。もったいないですよね。Yeah. 発音さえもっと良ければみたいな気持ちに今度なってきますよね。レベルが高くなると。Now, and what I realized recently is that certain Japanese people I know don't realize I speak Japanese. BJ の知り合いの日本人は BJ が日本語喋るの知らないの？ What do you mean? Even when you are speaking Japanese? Yeah, or like I've spoken to them a little bit. Like for example, the staff at the 保育園。保育園のスタッフさん、ちょっとした会話しか聞いたことがないからじゃない？ Yeah, and I think because you know, basically all I tell them is how many poos that my daughter did that morning. That's all we talk about. So, you know, we don't speak a lot, and because I don't speak in very clear Japanese, they assume they don't speak Japanese. 娘ちゃんが朝何回うんこしたとかそういった軽い会話しかしないから BJ がこれだけハイレベルな日本語を話せるということを知らないわけね。Yeah, I just say nikai katame. That's it. And then they think that my Japanese is terrible. 固めっていう言葉もなかなか難しそうですけども、はいはい、2回3回固めだけだと、なるほどね。まさかこんな BJ が日本語が達者で漢字も読み書きができて。Can you write 漢字？I can't. Yeah, of course. No. What does write mean? Tell me. What does write mean? With your handwriting. I can write my address. That's it. 東京都とかは書ける。Yeah, but じゃあうんこが硬いって書ける。Can you write 硬い in 漢字 And there are many patterns of 硬い actually. No, but if I was typing them, I know the difference between like a wall is katai and a taido is katai. I know I can type them. うわー、タイプだったらできるし、違いも知ってるんだ。Yeah, but I かなり can't. 上級者です、ね。But I can't. Yeah, that's just I don't ever use a pen. I mean. それはさておき。And also I had a terrible I had a bad moment recently, tell me. どうしました？何がありました？ Okay, well on Tuesdays at the moment there's a drama called on NHK called Prism. プリズムというドラマ。With 杉咲花 Yeah, I'm in that. Wow! ドラマに出るの？プリズムに。Yeah. Have you watched Was it aired? No, I think it's coming up soon. And I was terrible, tell me. Yeah. どういうこと？ What do you mean? I had to speak Japanese in the drama and I couldn't do the pronunciation correctly. Which pronunciation? Just like the lines, I couldn't get the rhythm correct. I could only do them in my kind of foreign style and the director wanted them more natural and I couldn't do it. 何じゃあもっと発音こうしてくださいとか、抑揚こうしてくださいとか、そういった注文が監督から来たの？もう少しはっきり日本語をちゃんと言ってくださいと。Couldn't do it. BJ だって普段日本語ちゃんと話すけれども、それではなく。Yeah, but even like you've seen my comedy, you know, you've seen my English comedy. I don't pronounce that very well. いや、そんなことないけれどもね。いや、すごい早口だけど。Yeah, I speak quickly. I speak in fragments. Yeah, fragments. Fragments. Kakera, like a bubunteki. I only say certain parts of a sentence sometimes. コメディだともしかしたらフルーツセンテンスで言ってないのかもしれないね。And going back to Japanese comedy, I realized I can get laughs. Yep. But my Japanese was holding me back because, you know, in comedy you need rhythm and you need often instant understanding. コメディはリズムが大事ですし、パッと理解してもらえるっていうのはすごい大事ですよね。Yeah. And I guess the final thing I realized, Tedemi, was the reason I don't practice my pronunciation
is because I'm lazy. いや、そうなの。Yeah. BJ がレイジーだから、怠け者だから、もう発音の練習しなくていいや。Maybe you didn't feel the necessity. Yeah, okay, that's true. Yeah. I don't have any troubles on a daily life with communication. And I don't even have, to be honest, I don't even have any trouble in a business sense either. I can communicate anything I want to say. だからもう十分高いレベルまで来ちゃったからね。Yeah, and then to bring that all back, because my pronunciation is poor, the people might be thinking that, oh, his Japanese isn't very strong. Now, likewise, for our listeners, let's say your English is very high level. But if you're not pronouncing it correctly in an interview, in a presentation, maybe even though what you've communicated is excellent, people might go away thinking, oh, XYZ-san isn't very confident in English, and that's not the case. だから BJ は日本語のレベルが高いのに発音がいまいちって思われてしまうと、あれこの人じゃ日本語そもそもそんな喋れないんだ読めないんだって思われてしまうと。だから英語でも一緒で、せっかくいろいろな難しいセンテンスとか文法とか知識があっても発音が悪いと、なんかunderestimated されてしまうと。Yeah. Anyway, that is why we want to talk about ELSA. Let's talk a little bit more about ELSA. はい。それではエルサについてお話ししていきましょう。Okay. Tenemi, let's start off by going back to episode where we talked about ELSA and had a go playing with it. それでは玉木俊也さんにエピソードした回を振り返っていきましょう。So yesterday I played with I didn't play ELSA. I used ELSA. Sorry, it's not a game. It felt like a game though. It was good fun. ゲーム感覚。I actually created an Urawaza list. あ、そんなことができちゃう？ Oh, that's great. You can make your own list. So I've got... Wow. And then you can share. Okay. I'll share with you later, Tenemi. But here's one phrase I've practiced. Playing devil's advocate. Playing devil's advocate. Playing devil's advocate. Okay, now I'm going to check my pronunciation. Playing devil's advocate. さあ、どう出るか。You sound 85% like a native speaker. 85% 低いぞ。低いぞ。ネイティブなのに低いぞ。Excellent. BJ, Okay. BJ, I should have told you this before. So this AI is optimized for American English. Not for British English yet. What? なんとエルサはアメリカ発音向けだったという衝撃の事実が今分かりまして、ブリティッシュ・イングリッシュを話す BJ のネイティブレベルが 85% と出てしまったのはそういう理由があったわけですね。Why don't you make an English version? I can be the voice. Yeah, that could be possible. That sounds good. 俊也さん、ここは裏技を使ってやんわりと断るってこともできますからね。なんだろう、I'll pencil it in とか。そう。考えときますとかね。You know, tell me, that was fun. And I think at the end of that episode, I said, I wish there was a Japanese ELSA. そうなんだよね。これ、すごい楽しいんですよ。この自分の発音がね、ちゃんと 100% にいかに近づけるか。もうすっごい結構精緻に聞き取ってくれますから、ちょっとでも違うと、ここの部分が違うとか、最後の子音のとこが違うとかね、いろいろわかりやすく見せてくれるんですけれども。BJ ね、これの日本語バージョンがあればなって言ってたよね。Yeah, so even in that moment, I was still conscious, aware of my lack of pronunciation in Japanese. なんか言ってたね、その時も日本語の発音がなんて。まあ BJ の日本語聞いてて、そんな風に私は思ったことないけど、まあ BJ としてはね、もうちょっとインプルーブできたらなと思ってるわけね。But there is a version of ELSA, obviously, for English. ELSA Speak is an English language speech assistant, and it's award-winning, powered by AI, and it acts as your online pronunciation coach to master the American accent. エルサの AI 技術というのはですね、いろいろな英語のアクセントを持っている人たちの声を集めて作られたんですね。Yeah, which is why
even if you're a non-native speaker, they can still they can still tell your voice. They can recognize your voice. Now, we think ELSA is good for a number of reasons. One of them is because it's got a unique IELTS speaking score predictor, which can provide you with here comes another one, a ballpark figure of your score, so you can kind of estimate what you will be in the test. 私たちがELSAをおすすめする理由としましては、あなたの英語の発音に基づいてですね、IELTS のスピーキングスコア、これくらいの点数になるのではないかという大体のスコアを出してくれるというところなんですね。And that predictor will check for fluency, checking your sentences patterns, intonation, word stress, and even word choice during conversation with the app. It's very high level. はい、IELTS スピーキングスコアプレディクターはですね、あなたがどれだけ英語を流暢に喋れるかということをチェックしてくれるんですけれども、文章のパターンとかイントネーション、言葉の強弱でどんな言葉をチョイスしたか、そんなことまで見てあなたの英語のスコアを出してくれる優れものなんです。And as you heard from the clip, I would say it's gamified. Tell me, do you understand gamified? ゲーマファイド、ゲームみたいになってるってこと？ Yeah, which gives you incentives to play more and more, use it more and more. And it's just, like, honestly, 10 minutes a day. That's all you need to study and practice your pronunciation. 実際にやってみたけれども、本当にゲームみたいにね、一個クリアすると次のステージに行きたいって、どんどんいい意味でハマっていくね、ゲーム性があるんですよ。で、毎日10分やるだけで、どんどん発音が向上していくこと間違いなしです。Now, thanks to the team at ELSA, our listeners have got a special discount code where you can get 80% off a lifetime membership and 30% off a 1-year membership when you buy ELSA. And the code is Urawaza in English, I guess, in Ruomaji. But don't just write the code in. Go to the episode description. You'll see the links there. We'll put them on the podcast, put them on the YouTube page. We'll put them on the homepage as well. So go and check them out. That's 80% off a lifetime membership or 30% off 1-year membership of the wonderful app ELSA. はい、早速この素晴らしいアプリELSAで発音を向上させたいという方はですね、このポッドキャストの概要欄にELSAへのリンクを貼っておきますので、そちらに飛んでいってもらってですね、ローマ字で裏技 URAWAZA というコードを記入するとですね、ライフタイムメンバーシップ 80% オフ。さらにですね、1年のメンバーシップでしたら 30% オフとなりますので、ぜひこの機会にELSAでの発音トレーニング始めてみてください。And if you don't want to buy straight away with a different link, again in the description, you can get a 7-day free trial. ね、急にちょっと購入するのはまだ悩んでからにしたいなという方は、7日間の無料トライアルもありますので、そちらもリンクを貼っておきますので、ぜひそちらに飛んでみてください。Now, let's get back to the episode on pronunciation. Now, there is another situation, a fairly common situation where pronunciation is hard, especially in a gaishike. What do you think that might be, Terumi? 外資系で発音が難しい言葉は、なんだろうな。なんかの専門用語とかかな。No, maybe a little bit more personal than that. パーソナル。personal。人の名前とかってこと？ Yes, yeah. I think I actually I think なるほどね。 one, this is very important, but it's really hard as well because there's lots of international names out there, and getting people's names correct, pronouncing them correctly is polite, but it can be very hard. もういろいろな国の初めて聞く名前が入り混じった環境で働くという方も多いかもしれませんけれども、やっぱり人の名前をちゃんと言うっていうのはとても大事なことですけどね。ただ難しい時もありますよね。Yeah, and getting it wrong repeatedly is a bit rude. ね、間違い続けるのもちょっと失礼になっちゃいますからね。Yeah. なんか私もてるみっていうちょっと変わった名前だから。Is it? でもね、外国の人は、すぐに、一瞬じゃないけど、まあすぐ覚えられるよとは言ってくれるけどね。Yeah. Is it true? Yeah, I think maybe what's hard about terumi is like in Japanese it's terumi, but in English the rhythm would be terumi.
そうなのよ。そうそうそう。てるみとてるみになるからね。Yeah, but I don't know if that's a pronunciation issue. I don't know. That's very very difficult. BJ, on the other hand, is a very easy name to remember. そうだね。アルファベット2文字だからユニバーサルな名前だよね。Ruben as well, I think a very easy name to say. そうね。ルーベンも、まあ短いし、言いやすいけれども、例えばアジア圏のね、例えばタイの方の名前とかね。Well, actually, it's not released yet, but for the 外資系裏技英語基本のKEY, we interviewed someone from Mongolia. そう、モンゴルご出身の方にインタビューしたけれども、その方のフルネームとかはやっぱりちょっと難しいよね。長かったし。Yeah. But even like, do you remember we did Japanorama Rumble for NHK World? Now it was me, Tenemy, and my comedian friend, John. Now his surname is short, but it's Filipino. ジョンさんのファミリーネームはフィリピンのお名前ですね。Yeah. So it's spelled S-A-B-A-Y. S-A-B-A-Y. サバイ。Yeah, it is Sabai. But it could be Sabay. なるほど。どっちなんだろう。サベイ。But it's actually pronounced Sabai. へえ。サベイにもね、読めるよね。Well, yeah, like if you look at the last three letters, B-A-Y, usually you pronounce that Bay. ベイ。本当だ。どうしたらいいんだろう、こういう時は。Well, that's what we're going to talk about today. And actually, one other thing I wanted to say, the hardest names in the world, or the hardest names in Europe are Irish names. あ、ヨーロッパだとアイルランドの名前が難しいわけね。Yeah, like MJ Fox's real name is, I'll spell it, M-A-I-R-E-A-D. How do you pronounce that? BJ のママのお名前は、私ね、直接お会いした時に聞いたのよ。What's your name? って。Oh, you don't know this? No. Because I can't call her MJ Fox. Hello, MJ. だって変だよね、私が BJ のお母さんに。MJ さん、こんにちはって。Yeah, yeah. だって MJ ってお名前は、あくまでもさ、ポッドキャスト上のニックネームだったわけでしょ？ That's true, だから yes. ちゃんとお名前をお伺いしようと思って、What is your name? って言ったら、マリー、でもね、何度もね、私はもう一度お願いしますみたいな感じで聞いたんだけど、最後まで難しかった。Yeah. Mariad? Mariad? It looks like Mariad, but it's pronounced Marade. マレード？ Yeah. なんで愛が入ってんのじゃあ。って思っちゃうんだよね。That's Ireland. That's Ireland for you. Yeah. マレード？ Yeah. M-A-I-R-E-A-D. Marade. Marade, yeah. So names are hard. And do you remember in one episode not that long ago, we talked about the importance of saying, when you don't understand something, it's important to say you don't understand rather than pretending you do and then doing the task wrong. はい、何かわからないときにはもう正直にわからないということの重要性をお伝えしましたよね。分かったふりをしてその後間違えてしまうっていう方が後々厄介なことになるので、最初にわからないということははっきりと伝えましょうとお話ししましたね。Yeah. Yeah. And likewise, if you don't know a name, it's better to ask and get it wrong repeatedly. You know, it can feel rude to ask someone their name, especially if they've told you already. But that's what we want to do today, is teach you a good phrase on how to do that. はい、同じく、相手の名前がわからないという場合は、間違ってとか、なんかもうその人の名前を呼ばなくなるのではなくって、ちゃんと聞いてしまう方がいいんですよね。で、聞くことが失礼って感じるかもしれないけれども、特にね、すでにその人が一旦名乗ってる場合は、ちょっと聞いていいのかななんて思うかもしれないけれども、でも BJ, I don't think this is rude. I think this is very, なんか proactive, like trying to know the person. Oh yeah, no, that's what I think. But I think sometimes it can feel rude. If they've これ already... ね、聞く方はね、そうね。Yeah, it can feel like, oh, they've already told me before. Am I going to have to ask again? 確かに一回ね、その人が名乗った後だと、もう一回聞くのは失礼なんじゃないかという気持ちがしてしまいますけれども、いやいや、そんなことない。ここは、もう、ね、積極的に聞いた方が、私はね、逆に聞かれたら嬉しいですし、何回でも教えたいと思ってしまいますけどね。でもまあ、そんな時にね、役に立つ。そんな時に使える裏技フレーズがございます。And that phrase is, forgive me, but how do you pronounce your name? Or, forgive me, but how do you pronounce your name again? Forgive me. ちょっとお許しくださいっていうのを最初に加えるわけね。どうやってあなたの
名前を発音すればいいんですか？発音するんですか？もう一回教えてください。So the point is, forgive me. Yeah, I think that's the key phrase because it's stronger than just saying I'm sorry. I'm sorry よりも strong なんだ。Yeah. Forgive me ってちゃんと言う方が。I think sometimes I'm sorry, it can feel like nothing. It can feel like sometimes it's just a starting point for a sentence. なんかちょっとした前置きみたいになっちゃうんだね。I'm sorry だとね。I'm sorry ってなんかちょっとすいませんぐらいな感じになっちゃうもんね。Yeah, well, forgive me sounds very deliberate, careful, as if you realize that you're being a little bit rude. Forgive me って加えることで、もうちょっと失礼かもしれないですけれどもっていうこっちがちょっとその気を使っている感じがこれだとちゃんと出るということなのね。Especially like we said, if they've already said their name once and you've forgotten it or you're not sure and you ask them again, forgive me, how do you pronounce your name again? はい、特に相手が一度名前を名乗っていた場合で、だけどその後、忘れてしまったとか、どうやって発音するかわからなくなってしまう。ね、文字面で手元に名詞はあるんだけども、発音がわからないとか、そういった場合は、forgive me, but how do you pronounce your name again? というふうに聞いてみましょう。Shall we look at the steps? はい、それではステップを見ていきましょう。So tell me, use this urawaza when you're meeting someone for the first time and they have a name that is not easy for you to pronounce or not easy for you to remember. はい、この裏技を使うのはですね、初めて会う人がいますと。で、その人の名前が、ちょっと覚えるのが難しいですとか、発音するのが難しい、そんな時に使いましょう。Step 1. Step 1. When they say their name at the beginning of the conversation, repeat it as if you're checking. 会話の最初で相手の人が名前を名乗ったとき、こちらもチェックするように繰り返して声に出しましょう。So, my name is BJ. You would say, BJ. BJ. My name is Mairead. Mairead. Mairead? Mairead. Yeah. And, this is a good way to get your brain used to the word. はい、こうやってこちらも声に出すことによって、脳みそ、そして舌がね、その言葉になれますよね。Step 2, do your best to remember the name. Ideally, you don't have to use the urawaza. You just remember the name. はい、ステップ2ですけども、なるべく覚えるように頑張りましょう。Step 3, if you do forget or you lose confidence in how to pronounce it, as you're saying goodbye, at the end, as you're shaking hands, say, forgive me. ステップ3、頑張って覚えようとしたけれども、やはり忘れてしまっただとか、なんか覚えてはいるような気はするけど、発音に自信がない時とか、そういった時は最後にお別れをする時、握手をするようなタイミングで、forgive me、許してください、すいませんが、と言いましょう。Step 4, now say the second part of the urawaza with an apologetic look on your face. Forgive me, but how do you pronounce your name again? はい、ステップ4で、裏技の後半を言います。ここでは、ちょっと申し訳なさそうな表情をちゃんと顔に浮かべてですね。Forgive me, but how do you pronounce your name again? 許してください。でも、お名前どうやって発音するんでしたっけ？というふうに聞きましょう。Step 5, they will then tell you their name, and then you say,Thanks for your time today, name. Thanks for your time today, Mairead. Or great to have met you, Mairead. はい、ステップ5で、名前を相手が教えてくれますと。そしたら、最後にこちらもまた声に出して、感謝の気持ちを伝えましょう。Thanks for your time today, Mairead. ね、マレードさんだったら最後に Mairead と、こちらがちゃんとまた声に出しましょう。もしくはね、great to have met you, Mairead.やっぱり相手がちゃんと自分の名前を声に出して言ってくれるっていうのは好印象になりますからね。Yeah, it's a nice thing to do. Saying it will help you remember it. I would say use it all the time. Saying people's names is very nice. 相手の名前を言うっていうのは私これ学生の時海外でインターンしてた時に外国の人ってすごい相手の人の名前をちゃんと言うんですよね。ちょっとプレゼンで一瞬お会いした目上のねおじさまに向かってですとかなんかそれを見てですね私もこれやろうと思って、新卒の就活の時の面接でですね、めちゃくちゃ相手の人の名前を、言いまくると不自然ですけれども、冒頭で覚えといて、1時間後、面接の最後に
名前を言ってお礼を言うとか、そういったことをするように心がけてました。Excellent. That's a really good point, Terumi. これ面接裏技で使えると思うんだよね。Yeah. 皆さんぜひやってみてください。ただしね、最初にやっぱちゃんと覚えとくっていうのは、で、1時間、面接のね、1時間経つじゃないですか。終盤まで覚えとくとね、あれこの人、金田さんだったっけな、金本さんだったっけなみたいな感じでね、ちょっと不安にもなったりしたから、結構難しいテクニックですよ。That's true. Yeah. 面接でただでさえ緊張してたりしますけれども。Yeah, ただね、うまくいくと効果抜群ですので、ぜひやってみてください。So, like Tereko says, getting people's names right is a great habit. てるこSo pronunciation is hard. International environments make it even harder with many different types of names. But using people's names is a great way to make what you say more impactful. はい、グローバルな環境で働いていると、人の名前、特に発音難しい名前もありますからね、そういった名前を言うのは、とか覚えるのは難しい時もあるんですけれども、その分、やはり相手の人の名前をちゃんと言うっていうのは、とてもインパクトをいい意味で与えることになりますし、言われた方もとても嬉しい気持ちになると思います。A lot of our Urawazas use people's names. We say things like, look, Ruben, shall we roll the dice? ね、裏技でもね、Look, Ruben. ね、ルーベン。ロールザダイスしましょうというようにね、名前を挿入したりしてますよね。Yeah. And pronunciation in general is a skill that just takes practice and training. And that is why we think ELSA is a good option. はい、そしてまた発音の話ですけれども、発音はいいに越したことがないですし、特にある程度の語学レベルに達したら、あとは発音を良くすれば、より説得力も高まると考えられます。そこでうってつけなのがELSAでございます。ぜひ皆さん、ダウンロードしてトライしてみてください。Even more than that, listeners, please download via the links in the description boxes. はい、概要欄にリンクを貼ってありますので、そこからぜひ飛んで、概要欄にリンクを貼っておきますので、ぜひリンク先に飛んでダウンロードしてくださいね。You know, this is a high level skill to practice, but learning to pronounce things better will help other people understand you. And more than anything, should give you more confidence to speak up. はい、発音が良くなると周りの人ももっと理解してくれますし、何よりあなたの自信になること間違いないと思います。And on that note, a big thank you to the sponsor, ELSA Speak. We'll see you again with me and Tereko next week on another episode of Urawaza Eigo. はい、ということで、ELSA Speak さんどうもありがとうございました。そして今日も聞いてくださったリスナーの皆さん、どうもありがとうございました。また来週お会いしましょう。さようなら。バイバイ。Thank you, DJ Fox. DJ. Now, do you know what? People do call me DJ sometimes. Yeah, so maybe BJ isn't that easy. Anyway, bye-bye. See you next week. Bye bye. So, like Tereko says, getting people's names right is a great habit. てるこてるこかわいいね。どうもてるこです。